Pamiarsa, Bali mawali nglanturang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, level 4 ngawit tanggal 31 Agustus ngantos tanggal 6 September. Sasampun nglaksanayang PPKM sane nerus nglanturang, zona risiko COVID-19 ngawit nyihnayang wesanan becik. Selain saking data zona risiko panglahlah COVID-19 sane kapolih ring tanggal 1 September, kapanggih pangirangan zona merah ring Bali. Anut seseleh nyabran wuku kantos tanggal 21 Agustus warsa 2021, saking Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, rauh mangkin Bali madue tetiga zona oranye miwah nem zona merah. Dadosnyane wenten penedunan zona risiko ring kabupaten sane sadurungnyane ageng. Kabupaten sane mauwah ka zona oranye sasampun abulan rumasuk zona merah inucap inggih punika Jembrana. Raris kalih zona oranye sane lianan luire Bangli miwah Gianyar sane sampun langkungan abulan mungguh ring zona inucap. Kawentenan nem kabupaten kota kantun ngranjing ring zona merah, inggih punika Tabanan, Denpasar, Badung, Buleleng, Karangasem, miwah Klungkung. Bupati Jembrana I Nengah Tamba maosang, paiketan dane dahat mautsaha antuk mindahang pasien COVID-19 sane tanpa gejala miwah sane madue gejala ringan, OTGGR, ka genah isolasi terpusat utawi isoter. Asapunika taler, Ketua Harian Satgas Penanganan COVID-19 Bali, Dewa Made Indra mapangapti majeng krama, mangda setata disiplin nglaksanayang prokes 6M, inggih punika nganggen masker sane patut, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun, saha anut ring pawarah sane mamargi indik COVID-19. Kahanan zona risiko Bali punika ring nasional taler kakantenang sayan becik. Zona merah mawali molihang gatra becik, inggihan saking 53 utawi 10,31%, tedun dados 15 utawi 2,92% kabupaten kota. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, Profesor Wiku Adhisa Smito, mungguh ring keterangan pers virtual malarapan kanal YouTube Sekretariat Presiden, ngicen apresiasi panglimbakan becik indik penampen COVID-19 ring nasional inucap. Secara umum, tren perkembangan pandemi COVID-19 di tingkat nasional cukup positif. Hal ini terlihat dari hasil PPKM di Jawa Bali yang menunjukkan berbagai daerah telah berhasil menurunkan level PPKM-nya. Beberapa kabupaten kota bahkan berhasil turun ke level 2. Selain itu, pemerintah juga menambahkan wilayah aglomerasi yang masuk ke PPKM level 3, yaitu Malang Raya dan Solo Raya. Selanjutnya, capaian positif juga terlihat dari penerapan PPKM di luar Jawa Bali, yang untuk pertama kalinya secara nasional terdapat satu kabupaten kota yang berhasil masuk ke PPKM level 1. Yadiastun ring nasional kasus aktif miwah pasien kenak ring Indonesia nampenin panglimbakan becik, nanging wilangan pasien padem taler patut kaselehin. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.